Portrait de Michel. Michel est une femme que la vie n'a pas épargnée. Elle porte dans ses yeux cette profondeur que l'on ne trouve que chez celles qui ont traversé l'inimaginable. Il y a eu l'abandon. Il y a eu la maladie qui s'est invitée sans prévenir, comme un hiver trop long. Et puis il y a eu la mort de son fils, Cédric. Une blessure que rien ne referme vraiment. Depuis ce jour, elle avance avec une absence accrochée au cœur. Une chaise vide dans l'âme, un prénom qui résonne dans chaque silence. La solitude l'a longtemps accompagnée, pas celle qui apaise, mais celle qui pèse. Celle des nuits trop longues, des souvenirs qui frappent à la porte, des regrets et des déceptions accumulées comme des lettres qu'on n'ouvre plus. Pourtant, Michel n'est pas qu'un chagrin. Elle est naturelle, dans sa façon de parler sans détour, dans son regard franc, parfois humide mais jamais fuyant, dans ses mains qui ont appris à trembler sans cesser de donner. Sa tristesse ne l'a pas rendue amère, elle l'a rendue plus humaine. Sous les couches de douleur subsiste une braise, l'espoir, un espoir discret, presque fragile mais tenace. Michel croit encore au matin clair, elle croit que la lumière finit toujours par filtrer, même à travers les rideaux les plus épais. Son optimisme n'est pas naïf, il est construit, bâti sur les ruines, sur les épreuves traversées. C'est un optimisme de survivante. Elle rêve encore, pas de grandeur ni de gloire. Elle rêve de paix, de douceur, d'un signe peut-être quelque part qui lui dirait que Cédric n'est jamais vraiment loin. Michel est une femme debout, brisée par moments mais jamais effondrée. Une femme dont la fragilité est devenue force. Une femme qui avance malgré tout, avec ce mélange de tristesse et de lumière qui fait les êtres profondément vrais. Et elle tient, Michel, elle tient encore, même quand la nuit lui murmure la mort. Dans ses silences hurle l'amour, plus fort que l'absence, plus fort que les jours. Elle tombe parfois mais se relève toujours, avec le prénom de son fils pour tambour. Rien ne l'éteint, rien ne la brise, son cœur blessé devient balise. Il y a des matins où le miroir lui renvoie le visage fatigué d'une mère sans voix, des rides tracées par les larmes retenues, des combats intérieurs que personne n'a vus. Il y a des anniversaires qu'elle traverse en apnée, des dates gravées qu'on ne peut qu'effacer. Chaque saison porte un souvenir précis, un rire d'enfant, un regard, un cri. La maladie a tenté de la plier, de lui apprendre à renoncer, mais elle a serré les dents, serré les poings, comme on protège une flamme au creux des mains. La déception l'a souvent visitée, dans les promesses non tenues, les amitiés fanées. Elle a appris que certains cœurs s'éloignent quand la douleur devient trop profonde, trop poignante. Pourtant elle offre encore un sourire, même quand elle n'a plus la force de rire. Elle écoute, elle console, elle comprend, comme si sa peine élargissait son sang. Et elle tient, Michel, elle tient encore, même quand la nuit lui murmure la mort. Dans ses silences hurle l'amour, plus fort que l'absence, plus fort que les jours. Elle tombe parfois mais se relève toujours, avec le prénom de son fils pour tambour. Rien ne l'éteint, rien ne la brise, son cœur blessé devient balise. Michel marche avec ses fantômes, mais elle ne vit pas dans les tombeaux. Elle parle à Cédric dans le vent du soir, comme on écrit des lettres dans le noir. Elle lui raconte ses petits progrès, ses peurs secrètes, ses rares succès. Elle lui promet de continuer, même si parfois elle voudrait s'arrêter. Son rêve n'est pas d'oublier, mais d'apprendre à respirer. Avec cette absence dans la poitrine, sans que chaque souffle la mutile, l'incline. Et dans ses yeux, quand le soleil se pose, on devine encore quelque chose.
Une étincelle indestructible, une lumière douce, presque invisible. Elle tient Michel envers et contre tout, face aux sciences, face aux coups. Son amour traverse la mort, plus vaste que le ciel, plus vaste que le sort. Si le monde l'a brisé 1000 fois, elle a recousu son cœur pas à pas. Et dans ses larmes naît l'espoir, comme une aube qui refuse le noir. Et gêne n'est pas seulement douleur, elle est la preuve que survit le cœur.